Уи быракъ жъуагъуэхэр къыхэжьыукӏхэмэ, уи шыӏэныгъи адиштэу уэрэд. Мы идеер сшъхьэ илъэу илъэситӏу фэдиз. Сыда пӏомэ адыгэхэр итэкъуахэу дунаим тетых. Ахэр зы лъэпкъ тшӏынэу, зы псэ тиӏэнэу, тызэугъоинэу, тызэкъотынэу тигухэлъыгъэшъ, джащ пае ӏошъхьэмафэм тызэгъусэу тыдэкӏоенэу тшӏоигъуагъ. Пчъагъэ къысэупчӏытыгъэх. Сыда ӏошъхьэмафэ шъуишъхьэ къихьагъ, сыда адрэ чӏыпӏэм шъумыкӏуагъ? Кӏо сыд сӏощт, ӏошъхьэмафэр нахь къушъхьэ лъагэу дгъэлъапӏэрэ адыгэ лъэпкъымкӏэ тиӏэр ары. Джащ пае адыгэхэр хэхэсым къикӏыгъэхэр тызэгъусэу ӏошъхьэмафэм тыдэкӏоенэу тыфэягъ. Щикъухьащ адыгэр къэрал куэдым, Яфыщӏащ жыг уардэр щысхь имыӏэу. Нэхъ къащтат лъэпкъ кӏуэдыр дэ къытхуэкӏуэм, Бзэи хабзи псори хэкӏуэдэжу. Зы зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжым, Щӏы ӏэмыщӏэр и хъуржыным илъу, Ибгынат хэкужьыр ди нэхъыжьым, Пичми и гур, лъагъуныгъэр изу. Дыгъэм уэгур игъэдахэм дыадыгэщ уей. Ди щӏыналъэр жэнэт лъахэм дыадыгэщ уей. Дохъумэжыр ди лъэпкъ хабзэр, ди пшынэбзэр мэбзэрабзэ, пщӏэ худощӏыр вагъуэ шабзэм дыадыгэщ уей. Дохъумэжыр ди лъэпкъ хабзэр, ди пшынэбзэр мэбзэрабзэ, пщӏэ худощӏыр вагъуэ шабзэм дыадыгэщ. Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ди шыпхъухэр, ди къуэшхэ, нобэ япэу щӏэддзуращ ӏуащхьэмахуэ дызэрыдэкӏуеину ӏуэхугъуэм и ӏэмалхэм. Гъуэгуанэ дахэ Тхьэм къыдит, ди ӏуэхугъуэ дахэ къедгъэжьар Алыхьым дигъэхъулӏэ. Сыт хуэдэ щыгъына зыщытлъэн фае? Щыгъынхэр нобэ дунейм елъытауэ дыгъэ къопсри, щыгъын псынщӏэ щыттӏэгъэнуращ. Шъуимафэ шӏу, синыбджэгъухэр. Как настроение дэгъу шъущыта? ӏуащхьэмахуэм дэкӏуеину гухэлъба? Тӏэ. Сыд пай? Ну, сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ апхуэдэ гукъыдэж сиӏэу мис иджы схузэфӏэкӏын си гугъэу сыкъэкӏуам, тӏэ. Дэгъу, тхьэегъэпсэу, тызэрэлъэгъут. Мыщ купэу къэкӏуагъэхэр хэкур, Адыгэ хэкур зикӏасэ купэ къызэрэугъоигъэх. Адыгэ лъэпкъыр зэрэзэкъотыр, шӏу зэрэзэрэлъэгъухэрэр къагъэлъэгъонэу ӏошъхьэмафэ дэкӏоет Тхьэм иӏомэ. Тхьэм иӏомэ. Настроение дэщыта мыхъута? Фӏырэ фӏы дыдэу екӏуэкӏ. Зыкӏи шӏугу урехьа? Мыбы уигу иримыхьыну ӏэмал иӏэкъым, уигу иримыхьынкӏэ. Ар дэгъу дэд, лъэшэу сигуап. Орами? Сэри дыгъэ къепсыр аудизкӏэ дэгъуэщи, си настроениер дахэу къызокӏухь, нтӏэ, псори фӏы дыдэ. Сыт, ӏуащхьэмахуэм тыкӏуеищтэ Тхьэм? Алыхьым жиӏэм, ди мурад Тхьэм дигъэхъулӏэ. Алыхьым жиӏэм. Шалих, Шалих, уи мафэ шӏу. Зызгъэбылъщыгъэ пӏэрэ? Зымыгъэбылъэу ущыта? Дэгъу, дэгъу. Настроение здэщыта? Сэтхъэжьы. Зыкӏи угу рехьа? Зыгу римыӏон лъэнэ, фэдиз адыгэ зэрэугъоигъэ. Ар сыгу еӏу, лӏэужьы. Дэгъу, тхьэугъэпсэу. Опсэу, уе опсэу. Сыт уи мафэ шӏу? Дэгъу щыта? Дэгъу щыта? Дэгъу, псори тэмам. Отлично, оры? Хъуну. Сурием къикӏ, шъукъикӏыгъэх. Сыда мощ шъукъэкӏуагъ? Да, дыкъэкӏуа хэкум, ну, ди... Мощ шъукъэнэну шъуфаеба? Нтӏэ, сыкъэнэну, Алыхьым. Къэнэнба Тхьэм ыӏомэ? Алыхьым жиӏэм дыкъэкӏуэну. Амин. Амин. Тхьэуегъэпсэу. Тхьэуегъэпсэу. Нтӏэ, ди къуэш, ди шыпхъухэр гу къызэрытлъыфтэщи, къыдгуроӏуэ, гукӏи псэкӏи фэ ди гъусэу нобэ фыкъызэрехыр мыдей. Ауэ нобэ фэ фыдигъусэкъым, дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, Тхьэм жиӏэмэ, нэхъ цӏыху нэхъыбэ дыхъуауи тлъагъунщ, Алыхьым жиӏэмэ, фыкъэкӏуэнуи ди гуапэщ. Икӏи мис мы иджысту дэ ӏуэху едгъэжьар флъагъуу щытмэ, дэ ди нэгум гуфӏэ кърихыр флъагъуу щытмэ, нэхъ хэт ищӏэрэ тобэ ярэби, нэхъ фытегушхуэнкӏи хъунущи, дынывожьэ, ди гуапэу, фи хьэпшыпыр зэрыфлъхьэ, фи лъэгум хьэндрабгъуэ щыфхуи, Къэбэрдеишхуэм фыкъежьэ. Иджыпсту хуит сыкъэфщӏмэ, ди гупым и нэхъыжь мы гупыр къызэхуэзышэса Ларисэ псалъэ зытӏукӏэ зыхуэдгъэзэнщ. Ларэ, мыдэ къакӏуэт, си дахэ. Сыт къыджепӏыфын мы ӏуэху дахэ едгъэкӏуэкӏым теухуауэ, мы ӏуэху дахэ уэ къэбгъэутхъуауэ дэ бэлыхь дыщӏыхэбдзам теухуауэ? Тхьэшъуегъэпсэу зэкӏэхэми шъосӏон фай, лъэшэу сигуап шъукъызэрэсэдэӏугъэ, шъукъызэрэкӏуагъэ, уахътэ къызэрэжъугъотыгъэ. Зы лъэпкъ тыхъунэу Алахьым сыфэлъэӏо. Джа сэ сигум илъы. Шъукъакӏомэ, тихэкужъым шъухэӏыстэмэ, зэкӏэхэми тыдэзэпсау, ти адыгэ хэкужъ къэтӏэтынэу, тыпсау тытхъэжьэу, рэхьатэу тызыщыӏэнэу сыфай. Джа сэ сигуапэр. Мис мы ӏуащхьэ Домбейр Донгуз Орун жыхуиӏэра, мыкӏэ къыбгъуэдэт мыл гъурыджэр Накрэ жиӏэу зэджэра, мыкӏэ адыгэхэм Чегет жытӏэу зэджэра. Мис мыр Чегет ӏуащхьэшхуэра. Мис мо пэмзэ цӏыкӏуитӏ къэпӏийр Чучусу жыхуиӏэра. Мыр Бахъсэныпсыжьыр щыщӏидзэу щежэхра, Бахъсэныпсыр, ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщӏэжу. Пщэдей махуэ Алыхьым жиӏэм псори нэрылъагъуу, бгыщхьэ щыгум дыкъиту псоми дыкъыхэплъэнущи, абдей нэхъ тэрэзу дыщеплъын. Хъарзынэу къэфкӏухьа? Хэщӏ фиӏэмэ, псори фыкъекӏуэлӏэжащ. Пщэдджыжь теухуауэ тӏэкӏу вжесӏэнщи, щыгъуазэ фысщӏыну сыхуейуэра. Нобэ дызэрыкӏуам нэмыщӏ тӏукӏэ нэхъыбэ дыкӏуэну. Нобэ дызэрикӏуа гъуэгур тӏэкӏу сэтейт. Иджы пщэдей дыздэкӏуэнур къуршщ. Ӏейуэ задэщ. Мис моду пщэдджыжьышхэ дощӏри, нышэдибэ ещхьу дыдокӏри, мэз лъапэ дахэӏей, уэздыгъей мэ дахэм депэму дыкӏуэну, абы дыхэкӏынурэ нывэ къырым диту, ӏуащхьэмахуэ тлъагъуу дыдэкӏуеину, пщэдей километриблым щӏигъу зы лъэныкъуэм дыкӏуэну. Иджыпсту сынывоплъри, зыри зытехуу пщӏэ лъэбакъуэмрэ бэуэкӏэмрэ зытехуу зыри фыбакъуэӏымэ. Просто фи къарум къызэрихькӏэ лӏыгъэм зевгъэхьурэ фыкӏуэра, гугъу зевгъэхьу псынщӏэу фыкӏуэну фхэмыт, нэхъ хуэму фыкӏуэхукӏэ нэхъыфӏура. Вот так вот, что ли? Езы зытеувэну. Машини зыри кърижэнукъым, зыри кърикӏуэну, дызэблэкӏыну дахэӏейуэ гъуэгум дызэрытехуэу моуэ дытоувэри, нэхъ дызбгъудэту, дызэрылъагъуу дыдокӏуей. Ара, фынакӏуэ. Хуэмурэ, Хъусен япэ зыри ищӏмэ. Все. Штраф на $100. Доллар один. Замир. Къыфтехьэлъэу фымыкӏуэ, япэ фимыщ, яужь къинам феплъ. Иджы, иджы дыкъэувыӏащи вжесӏэнура, хъарзынэу тэмэму дыкъокӏуэ, зывгъэпсэху. Дыкъыздэкӏуэм гъуэгуанэм и ныкъуэм дыкъэса. Иджыпсту тенджызым, тенджызым теухуау и лъагапӏэ къыдощтэри, минитӏрэ щищым, щищрэ тхущӏым дыкъэса. Къыфтехьэлъэу фымыкӏуэ, гъуэгуанэ къытпэщылъыр, ди пщэм дэлъ ӏуэхугъуэр псом нэ нэхъапэщи, ар зэрытщӏынум, абы дызэрыхущӏэкъунум яужь дитын хуейуэра. Си ныбджэгъухэ, шъубэлахь тхьашъуегъэпсэу зэкӏэхэмкӏэ, гъогу ныкӏо тынэсыгъ уже. Так что давайте дэхэ цӏыкӏу тымыгуаӏо, дэхэ цӏыкӏу тыздэкӏон фаем тыжъугъакӏу. Дэгъуба? Тызэкъотмэ тылъэш. Амин. Уей-уей! Зызгъэпсэхуа жыпӏори. Хусен, сыт хуэдэ? Къэмэха, ди уэрэджыӏакӏуэ. Сыкъэмэха я гугъура, ауэ мы дунейм и дахагъэм, мы гъащӏэм гу щысхура, Алыхьталэм фӏыщӏэ хуэсщӏу сыщылъура. Нобэ мы ӏуэху тпэщылъыр угъурлы Алыхьым тхуищӏ. Дуней псом тет шэрджэсхэр зэгухьэжыну, зэгъусэ хъуну мурад ящӏауэращи, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ шэрджэсхэм я гумрэ я псэмрэ зытелъри щыпсэури а ӏуащхьэращи, абы дыдэкӏуеифыну акъыли къаруи Тхьэм къыдит. Мы тыкъызэрэдэкӏуае адыгэмэ ядгъэлъэгъу тшӏоигъу, ма Нарт ТВ-ми къэгъэлъэгъот. Мы дунаим зэрэчӏыгоу пштами, мы тэ ти Кавказ нахь чӏыпӏэ дахэ итэп. Ыджайпэ адыгэу дунаим тетэ зэкӏэ къагъэзэжьынэу тыфай. Адыгэм унагъом сабыитӏу исмэ, зы сабые моджэ къерэгъэзэжьи, мы хэкум ерэс, адрэ сабые адрэ хэкум ерэс. Зэгурыӏохэу дэгъуба, сабый зырыз дунаим тет адыгэмэ къырагъэзэжьымэ, тилъэпкъ къэнэ, тилъэпкъ лъигъэкӏодэт. Мы фэдэ чӏыгу дахэ сыда къычӏэунэн фай? Сыд уиделыгъэн фай мы фэдэ чӏыгу дахэ къычӏэунэн фай? Къэжъугъэзэжь адыгэу дунаим тетэ зэкӏэ. Сабый зырыз къэжъугъэкӏожьи, Адыгее икъужьыт. Амин! Мары шъолъэгъу Туркием бэкӏэ бэкӏэ нахь дах хэкур. Зэпстэури адыгэ исыр хэхэсхэр мыр къаргъэзэжь къэрэкӏожь ясэӏо. Мыщ фэдэ чӏыпӏэ нэмыкӏ дунаим тетэу сэ слъэгъурэп. Джэнэтым фэд мары къарэгъэзэжь къэрэкӏожьых. Джэнэтыр мары. Ары, джэнэтыр мары шъолъэгъу. Сэ жысӏэну сызыхуейр, мис мыпхуэдэу дыздэгушхуэу, дыздэгуфӏэу акӏэ ди дэкӏуеиныр Алыхьым къыдигъэхъулӏэ. Дызэкъуэтмэ дылъэщ, жаӏэ. О, щӏалэхэр псори уэлэхьи Тхьэм фигъэпсэу, хъыджэбзхэри, щӏалэхэри псори. Вот до двух камней поднимемся, и там Это уже более называется такое. менее крутой подъем, да? Вот это называется. Нобэ дызэгъусэ адыгэхэр Тхьэм дигъэузыншэ, нобэ хуэдэу дызэгъусэу, дыузыншэу Тхьэм хуэдэ дигъэпсэу, лъэпкъ псори хамэ къэрал щыпсэухэр мыбы къэкӏуэжауэ Тхьэм дигъэлъагъу мыуэдэу. Дызэгъуэтым дылъэщ, адыгэ уей-уей. Сэ шъыпкъэ зыпӏокӏэ шӏошъ хъурэп моджы сызэдэкӏоягъэ. Зэкӏэхэми тхьашъуегъэпсэу сшӏэн фае. Мо мы цӏыфхэм шъуеплъызэмэ, адыгэхэмэ моджэ къекӏолӏагъэхэмэ. Нэӏуасэ тызэфэхъу, ныбджэгъу дэгъухэр тызэфэхъу. Зэкӏэхэми тызэкъотмэ, тлъэщтмэ, адыгэ лъэпкъ тэрэз тыхъужьыт Тхьэм ӏомэ. Адыгэ уей-уей! Хэгъэгу ар нынэкӏос, чъыӏэ ӏапэхэр, чъыӏэ бгъапэхэр игъэфэбэн гугъу, уэ умыгугъу, гугъу. Ары, ары, гугъу. Ау пшъхьэ къэӏэт, хым къызэпрыт, уянэу хэкужъым иӏаплъ къыщэигъ, шӏэхба къэкӏожь, плъэ теуцожь, бэгъожь. Уэ, уэ, бэгъуэж. Хъяркӏэ, хъяркӏэ шъукъеблэгъэжь, ар зэфагъэшъы Тхьэм и гуапэт. Хъуэхъубжьэр ӏэт, моу къегъэутэкӏ си къуэш, зы Тхьэм дисыжыну. Хъяркӏэ, хъяркӏэ шъукъеблэгъэжь, дызэкъуэтмэ дылъэщ, дыкӏуачӏэщ. Хъуэхъубжьэр ӏэт, еу, моу къегъэутэкӏ си къуэш, зы Тхьэм дисыжыну. Зы дэ дыхъужыну. Хыр дазыфагу тӏоу теугуэш, зэрэдунаеуи тытраугуэшагъ, дызэкӏэхъуэпсызэ, дызэпэплъэжьызэ, макӏуэ уахътыр. Макӏуэ, макӏуэ, макӏуэ гъащӏэр. Ау гущыӏэжъкӏэ адыгэм ыӏуагъ, Гъуцэр теуцогъу, теуцогъу, ары. Шӏэхба къэкӏожь, плъэ теуцожь, бэгъожь. Уэ, уэ, бэгъожь. Хъяркӏэ, хъяркӏэ шъукъеблэгъэжь, ар зэфагъэшъы Тхьэм и гуапэт. Хъуэхъубжьэр ӏэт, моу къегъэутэкӏ си къуэш, зы Тхьэм дисыжыну. Хъяркӏэ, хъяркӏэ шъукъеблэгъэжь, дызэкъуэтмэ дылъэщ, дыкӏуачӏэщ. Хъуэхъубжьэр ӏэт, еу, моу къегъэутэкӏ си къуэш, зы Тхьэм дисыжыну. Зы дэ дыхъужыну. Ди гупыр ди гъусэу ӏуащхьэмахуэ лъабжьэ дыкъыдэкӏуея. Нобэ ди гъуэгум хыдогъэщӏ. Ищхьэ дыдэм дыкъэкӏуащ канаткэкӏэ уздэкӏыфым. Уей-уей! Уей-уей! Минитхурэ щихрэ плӏыщӏрэ тӏу мэхъу ӏуащхьэмахуэ и лъагапӏэри абы дыдэкӏуеину. ӏуащхьэмахуэ, уей-уей! Зы дэ дыхъужыну, зы Тхьэм дисыжыну, зы дэ дыхъужыну. Ары, ары. Ди хэкужьым и бгы нэхъыщхьэм я лъагапӏэм дытетщ. Ди гупыр тэмэму макӏуэ тэрэзу. Псори адыгэлӏ ирокъу. Алыхьым жиӏэмэ дынэсыну. Тхьэм долъэӏури, Алыхьым дынигъэс. Мыбы нэ нэхъеижу Чылар хьэжырыр хъыдан вакъэ щыгъыу, вакъэнжей щыгъыу дэкӏуеящи, Алыхьым жиӏэм абы и напэ дыдмыхыу дэри дыдэкӏуеину. Адыгэ уей-уей! Жэшым сыхьэтищым де дыщӏэкӏащ, щӏалэхэр псори дызэгъусэу. Арати, хуэмурэ ди гъуэгуанэм щӏэдзащ. Мазэгъуэ жэщ дахэӏейуэ дежьат, дунейри дахэӏейуэ, укъеплъыхмэ и лъабжьэм бгышхуэхэр плъагъуу. ӏуащхьэмахуэ зэхуаку дынэсащ, дытӏысри шей тӏэкӏуи дефащ. Зэрымытыншыр хуэмурэ къыдгурыӏуэ хъуащ. Иджысту ӏуащхьэмахуэ и зэхуакум дыкъыдыхьа. Псори тэмэмейуэ дыкъокӏуэ. Жьымрэ Уэсымрэ дыкъигъакӏуэкъым, дэ гугъу дегъэхь. Мыдкӏэ куэд къэнэжаӏымэ, ауэ Алыхьым жиӏэмэ, нэхъ шынагъуэ дыдэм дыблэкӏын ди гугъэ. Итӏанэ зэхуакум дыдэкӏри, мыдрей джабэ нэхъ лъагэ дыдэм дыкӏэрыхьауэ дунейр къызэӏыхьэн щӏидзащ. Уи япэ зыгуэр зэритыр плъагъуу, ауэ хэтми къыпхуэмыцӏыхуу и нэгур. Апхуэдэу дунейр къызэӏыхьат, мис абдей итӏанэ ди гъащӏэ еплъыкӏэм, ӏуащхьэмахуэ удэкӏыну зэрымытыншым кууэ, абы цӏыху хэкӏуадэ къызэрыхъури къыщӏэхъури а дакъикъэм куэдым ди нэм щӏэплъагъуэ хуэдэу хъуат, куэдым дегупсысат, ауэ абы щхьэкӏэ дыкъэмыувыӏэу дежьащ, Тхьэм и фӏыщӏэкӏи и щыгум дынэсащ. И щыгум куэд ӏейрэ дытетыфакъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, егъэлеяуэ жьапщэт, уриудыхыну, щӏыӏэм ущытмэ, щӏыӏэм уиукӏынущ, укӏуэнущи, уздэкӏуэр плъагъукъым. Ауэ хуэмурэ дыкъежьэжащ. Арати, дыкъежьэжри, мис абдей нэхъ куужу ди ӏуэхур зэхэзэрыхьын, нэхъ гужьеигъуэ хъуащ ди ӏуэхур. Зы щӏалэм бгыуз жыхуаӏэр къеуащ, и щхьэр уназу, зэрыхъур имыщӏэжу, таурыхъым хэтым хуэдэу зыгуэру къыщыхъуу хъуащ. Арати, ар мэлъэпэрапэ жери, и къуэшыр щыӏэбэм, мор къызэфӏэувэжри, и къуэшыр ди ӏуащхьэмахуэ джабэм ирихьэхын щӏидзащ, ауэ Тхьэм дыкъиужэгъужатэкъыми, зыгуэру къэувыӏэри, ерагъыу къыдэпщыжащ метр зытхухкӏэ ирихьэхауэ. Ар мис иджы дожьэж жытӏэм, нэгъуэщӏ щӏалэ нэхъ куужу ирихьэжьащ. Аращи, зыри пхуэщӏэкъым, къару хуэбгъуэткъым. Уехынущи, уэри уихьынущ, ари ихьынущ. И нэр къижу къоплъ уи ныбжьэгъур, зыри пхуещӏэкъым. Цӏыхур ажалым зэрыӏуплъэм хуэдэу уӏуоплъэ, ауэ неӏэмал жыхуиӏэм хуэдэу щытщ, ауэ Тхьэм дыкъиужэгъужатэкъыми, ари хуэмурэ къыдэпщыжри, мис а дакъикъэм ажалыр зэрыщыӏэри гъащӏэм сыт хуэдэ дакъикъэми гъащӏэр зэриухыну, ауэдэу зэрыщытри, мис абы кууэ дегупсысащ дэтхэнэ зыри, ар ди нэгум щӏэкӏащ. Ди ныбжьэгъухэм иужькӏэ зэрыжаӏэжымкӏэ, ӏуащхьэмахуэ фыкъехыжа иужь фи гъащӏэм, фи дуней тетыкӏэм, фи нэгухэм, фи плъэкӏэм зихъуэжащ, жаӏэ. Ар псори мис мис абдейхэм къыхэкӏауэ къысщохъу. Цӏыху щитӏ къыдэкӏат нышэдиби, щэрэ ныкъуэм ягъэзэжат, цӏыху щэ ныкъуэр дыхъурэ. Ауэ адыгэхэм зыми дгъэзэжакъым, Алыхьым жиӏэм дынэсыну. Къикӏуэт диӏэкъым. Аслъэн! Ахъшэ дэлъхьэ! Дошли всех молодцов. Слушай, адыгэм зэкъуэтыныгъэ зы тщӏыжыным дыхущӏэкъуати, Алыхь Тэхьэлэм къыдитащи, нобэ дуней псом щыпсэу къикӏауэ хъуам мыдей Къэбэрдейм ӏуащхьэмахуэ адыгэм ди ӏуащхьэм псори зэгъусэу зэкъуэт дыхъуу, мы къэралым щыхъуам дыкъекӏуэлӏэжу, зэкъуэт дыхъуу, дызэгурыӏуэу адыгэ Тхьэм дигъэпсэу. Да, дальше. Следующий. Москва тыдэсэу адыгэу дэсхэмджэ тырэхьатэп, мыстэбджи организацию тиӏэма и тыкъыжъудеӏэн шӏоигъоу кӏома тыугъоеу ахъщэ тӏэкӏу джа джар анахьыжъэу уахэтыщ къэкӏожьыгъэхэмэ ахэбгочэнэу тыфай. Ар тиӏэмалджэ тыкъыжъудеӏэ тыгу пыкӏэу джай Алахьым Анвар сэ нахьи нахьыжь. Та нахьыжъ кӏо нахьыжъ арми кӏо кӏо нахь шъо шъузэгурыӏожьын кӏо сэкӏэра. Чылэм къыдэсхьажьыхэм. Мы ашъхьэми тыздэкӏоя цӏыфми къызэхахынэу ва къэкӏожьынхэу ва и шъо джащ фэдизэу гу зыпышъухьажьы шъукъызэрэкӏожьыгъэмкӏэ Тхьэ шъуегъэпсэу мыщынэу цӏыфхэр я чӏыгужъы къекӏолӏэжьынхэу ва. Тятэжъхэр тянэжъхэр ары зыфэзэуахи гъабли зауи узи зыхэкӏыгъэхэр и къагъэзэжьмэ Мыст кӏо Москва что обсуждать щытшӏы зэхъум ай фэдиз условий яӏэп мыст аӏо зэхъум Ишам къэгущаӏи рафхэ зэхъум условий яӏэм нахь нахь дэгъу в любом случае яӏэ тэӏо. Ну, цӏыкӏу цӏыкӏоу ежъугъажьи, дальше хахъузэ кӏотэу. Мы сабый цӏыкӏоу къэзыщахьэхэра анахь згъэгушӏоу хэтхэр. Так, дэгъу, ащыгъум кӏотежьэ. Опсэу. Давай. Давай. Ишам сэлам шӏу фетхыжь. Так, дэгъу, ащыгъум тыкӏотэ. Дэгъу, хъярджэ ащыгъум, давай. العلم كمان. Закрыт. Мо, кайбзэ. Джа лӏыцӏыкӏоу къэзгъэзэжьыгъэ адыгэшхо камерэм уджэеп. Уадыгэба? Молодец. Зэрэдунэешхоу адыгэ зыкъомыфакъоу щыӏэп, ышъхьэ фимытэу, сабыеу ращыжьхи, заом хэкӏыжьыгъэхэу, уи фэдиз къин алъэгъоу зэбгырыкӏыжьыгъэхэмэ, тызэӏукӏэу, ти ӏошъхьэмафэ тыдэкӏуаеу, нахь благъэ тызэфэхъумэ, нахь тэрэзэу теплъыгъэти, тыгу рихьыгъ проектэ, бэ ужи тетыгъ. Приглашение бэ афэдгъахьыгъ, кӏо къэкӏон зылъегъэхэра къэкӏуахэ, къэмыкӏошъохэр къэкӏуахэ. Ау къэкӏуахэ тызэхахьэм, тызэгурыӏоу, тыгуджи тиакъылджи тызэтефэу, тызэрэ цӏыф лъэпкъэр, зы цӏыф лъэпкъэр къыхэщэу, джащтэу дахэу тызэхэтыгъ. Тыдэкӏоягъ джы къиныӏо щыӏэ тӏэкӏу хъугъэми, ар дэгъоу тыдэкӏоягъ тызфаехэр зэкӏэ къыддэхъугъ. Быракъ, адыгэ быракъ къыщытӏэти ауджы, ауджы тытетэу адыгэ дунаим тетмэ зэкӏэмэ къятӏуагъ. Ячӏыгужъы нахь дахэ мы дунаим тетэпышъ, къагъэзэжьын яӏэмалмэ къагъэзэжьынэу, къызагъэзэжьыкӏэ тэ шӏу тэлъэгъу, тилъэпкъхэшъ тапэгъокӏынышъ. Мы непэ Сирием къикӏыжьыгъэхэу идэм исхэм я тыдахьи тызэреплъыгъэм фэдэу алъэгъунэу, къагъэзэжьмэ ясабыйхэр а чӏыгум зэрэтестхэр ашӏэным пай нахь тызэхыхьанэу, нахь тызэгурыӏонэу джар тызфаер. Сурэту 20-м щӏигъу фӏэлъщ мыбыхэм къекӏуэкӏыр. Мис мы лъэныкъуэр урыс-адыгэ зауэм теухуа къекӏуэкӏыр. Модкӏэ картэ къекӏуэкӏхэр ар псори Европэм и картэхэр. Дэндей Черкесия жыхуиӏэр, Шэрджэс жыхуиӏэр ди къэралыгъуэр дэндей итщ, ди къэралыгъуэу щытар. Уахътэ ӏукӏотыгъ, зыми зыкъыпщыхьэпӏэпа ащ пае зыфяшӏыщтыгъ. Мыр Къайтбай, Къайтбай. Етӏуанэ лӏэщӏыгъуэ. Мо замокыр адыгэм щащӏа зэманыра мы картэр. Мыбыи мис Черкесиер итщ мыбдей. Шыкӏэпшынэри мэлажьэ, зыгуэр еуэф хэтмэ феуэ хъуну. Еуаз, еджамэ, еуаз, еуэну. Картитӏыр езы Москвам я картэщи. Нтӏэ, нтӏэ, ну, жаӏэ, ауэ. Мыр Али, мыри картэжь, мыр Европэм и картэ. Мис мыдей Керкет жери. Мыдей зихьэхэр итщ. Нарт ТВ-м тхьэегъэпсэу ину ятэӏо. Ахьмэд Къумахуэ, Нидал Лыбзо, Фади Хьалащтэ. Сыда пӏомэ ӏофышхо ашӏагъ. Тэ ерагъэу къушъхьэм тыдэкӏуае зэхъум ахэр тауж итыгъэх, зэкӏэ тырахыгъ, камерэ ыӏыгъэу къыддэчъахьытыгъ. Ти псауныгъэ дахэ яӏэнэу Тхьэм сыфелъаӏо. Адыгэхэр зэкӏэ дунаим тетхэр орэпсау. Тхьэм шъуегъэпсэу, синыбджэгъу лъапӏэхэр. Сэ жьапщэр къызоджэр уэрэд къысхуреш. Си хэку сриджэжу уэрэдыр зэпеш. Абы хэлъщ гугъапӏэм и мафӏэу къэплъар. Абы сигъэхуабэу аращ. Сэ сощӏэ гъуэгур гугъущ, ауэ сытеч мыхъун. Уэшх уэсым сыпхокӏ, солъатэ си хэку. Псы жэрым къыдэжэу жьы жыжьэм къреш. Уэрэду си хэкум къиӏукӏыр зэпеш. Сызэшу си гъащӏэр сымыхьу сокӏуэж. Гуфӏэгъуэм сиӏэту си хэку согъэзэж. Иджы зы щэху къэсщӏащ, си жэщхэр нэху схуэзыщӏар. Лъагъуэу сиӏахэми уи нур щхьэщытар. Мыбдеж псыр щожабзэр, зи дыгъэр къыкъуокӏ. Хей! Къурухэр щолъэтэр, а псом си псэр хэлъщ. Мыбдеж фӏыр щобагъуэр, гукъеуэр щогуэщ. О, сэ уи деж згъэзэжынущ, си